Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Lub sij hawm ntawm no kuv yuav los coj peb mus sib caum tham txog 12 tus tsiaj kws kuav lub hnub lub hli los yog kuav sij hawm. Ua ntej no kuv thov txim rau ntawm peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Txawm muaj tej yam kuv tham tsis txhij tsis txhua, tham tsis txaus los yog qhov twg tsis yog, kuv vam haj cia siab hais tias nej yuav pab txhawb pab qhia kom peb mus tau qhov tseeb qhov yog. Ua ntej no thov hais rau peb cov hluas tseem tsis tau muaj cuab muaj yig, yog nej saib tej no muaj nuj nqis, kuv xav hais tias nej mus tshawb nrhiav ua ntej thaum nej los npaj cuab npaj yig los nrhiav nej tus txij tus nkawm. Qhov no nws yuav yog ib txoj kev rau nej taug mus rau qhov tsis yuam kev. Ho yog tej tus xav hais tias tej no tsis muaj qab hau los tsis ua li cas, tsis txhob saib thiaj tsis ua rau yus siab ntxhov thiab tsis ua rau yus mob taub hau. Xws li ib txwm thaum ub los paj ua cia yawm ua tseg, yus muaj tus tub yuav muaj nyab, muaj tus ntxhais yuav qua, los yog hais tias muaj tus tub yuav ua vaj ua tsev, yuav tawm vaj tawm tsev los peb yeej saib tej tsiaj, tej sij hawm los yog tej hmoov no seb tus tsiaj ntawd nws puas haum thiab tus hmoov nws puas haum, peb mam li tsa txij txa nkawm thiab peb mam li ua vaj ua tsev rau peb tej me tub me nyuam. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog cov no kws peb ib tsoom Hmoob ib txwm coj ua ntu zus ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los lawm ntev niaj ntau xyoo. Ces nws zoo li no, nws lub no zoo li lub ntiaj teb, saum no, xws li saum no yog sab qab teb. Hauv no yog qaum teb. Tim no yog hnub poob. Ho sab no yog hnub tuaj. No, 12 tus tsiaj nws kuav tag nrho rau lub yeej yeej no. Xws li sab hnub tuaj yog tsov kuav, sab hnub poob ces yog liab. Xws li no tsov, tsov tas txog luav na. Luav, luav tas txog zaj, zaj nyob no na. Zaj tas txog nab, yog nab nyob rau sab qab teb na. Nab, nab tas txog nees. Tus nees na, nab tas txog tus nees na, tus nees tas txog tus yaj, yaj na, yaj tas ces txog tus liab, liab tas txog tus qaib, qaib tas txog tus dev, dev tas txog tus npua, npua no na, npua tas txog tus nas, nas nyob no, nas tas txog tus nyuj, nyuj no na. Zoo li no mas xws li tus tsov, tus tsov thiab tus liab no nws mus ib txoj kev na, nws mus ib txoj kev. Yog luag tej uas yuav noj tshoob los yog yuav tsa tub yim los yog muab vauv rau ntxhais ces luag pheej saib ob tug tsiaj no luag tias tus no yog tus tsov, tus no tus liab, ces ob tug no tshooj no luag tej laus yeej hais li ntawd thiab. Tab sis kuv yuav muab feeb kom peb paub li no. Xws li cov tsiaj no, tus tsov thiab tus zaj no yog ob tug tsiaj nyaum thiab muaj hwj chim loj dua ntais tag nrho cov tsiaj hauv no. Mas ob tug tsiaj no nws yeej yuam tau cov tsiaj no tib si. Yog yuav muaj ib tug tub nws yug rau tsov xyoo los yog zaj xyoo, ces yus muab nyab rau los yog tias ua vaj ua tsev, ua mus rau seem twg, ua mus rau sab twg los nws yeej yuam tau tag lawm. Xws li cov tsiaj kws nram qab no, yus piv xam li yus muaj ib tug tub yug rau nyuj xyoo, ces koj yuav tus nyab tsov xyoo ces tsis tau na, tus tsov no nyaum dhau lawm. Tus tsov no nyaum, ces tus nyab no los yuav yug tus tub nyuj xyoo no ces tom qab tus tub yuav yuam tsis tswm tus nyab. Lawv hais tias yuam tsis tswm ces tej zaum ua rau yus tus tub muaj mob tes thaum twg nws tsis tshua khaj no na, tsis tshua khaj nws tus neeg tsis muaj zog los yog tias ua rau nws thaum twg zoo li muaj mob ntsuav no na, nws zoo li ntawd. Tus nyuj no thiab tus yaj no nws kuj mus ib txoj kev na, nws kuj yog ib tug tsiaj xwb raws li lawv hais. Los rau tus nab no los rau tus npua no, nws kuj yog ib txoj kev. Nej saib na, muab qhov hauv nruab nrab no yog lub plawv, ces cov kev no nws dhau no, luav, qaib, luav thiab qaib na, luav thiab qaib na, yog ib txoj kev no. Ho zaj thiab de na, zaj de yog ib tug na. Tag nrho cov no nws kuj zoo li ntawd. Nas thiab nees kuj yog ib tug na, yog ib tug na, nej saib zoo li no. Ces kev qhia kws peb cov poj yawm txwv koob thaum txog feem ntau ces lawv saib li no. Xws li yus muaj ib tug